Halo guys. Bo. Bo. Halo Bo. Kita mau menuju kintamani Bali. Kita akan glamping atau glamour camping di alam caldera di jalan Makan. Udah pokoknya ya. Maret dulu belanja. Lihat ini ada Montana, Virs Montana. Halo, kita sudah sampai. Guys, tempatnya alam caldera dengan view danau. Ada gue di sini. Bisa hidup nih. Halo Bud, Kak Bud.
kan. Sekarang kita lagi jalan-jalan, ini sudah jam 9. Lagi jalan. Keren banget. The view. The view. Anginnya kencang banget guys. Kita bawa dulu ya, besok kita mau lihat sunrise. Kayak wayang-wayangan. Selamat pagi dari alam caldera, kita mau di Bangli dengan view Danau Batur dan view dari Gunung Batur. Waktunya sarapan dengan tema ala-ala piknik gitu.